Chuti bagenzi namwe bakunzi turabaramukije tubaha ikaze muri kino kiganiro cy'uyu munsi aho turi kumwe n'umutumire wacu Apotre Benantungwa nayo ndabaramukije kandi ndanabashimiye ko mwanumiye kugira turabire hamwe ibigoye kano karere kiyaga binini. Uyu munsi tugiye kugaruka ku kibazo kiri mu gihugu ca Kongo. Leta zunze ubumwe za Amerika zategetse agahengwe k'indwi zibiri ngo kugira abagira neza biteho abateshejwe izabo n'intambara. Izo ndwi zibiri zarangiye kwa 19 mu Kakaro 2024. Ako gahengwe ntikigeze kubahirizwa n'abasirikare ba Tshisekedi nabo bafashanya kugwanya M23, ahubwo vyabaye umwanya wo kwitegurira intambara ikomeye gusumba iyo bahoramwo. N'ubu ngo Leta zunze ubumwe za Amerika zoba zasavye kandi gahengwe k'izindi ndwi zibiri. Mu bisanzwe agahengwe k'intambara kenshi kaba kariko karategura abantu ngo baje mu biganiro, ariko Tshisekedi yararahiye ko atazoganira na M23. Ku bwanyu musesengura ako gahengwe nakiki kuki gasabwa na Leta zunze ubumwe bwa Amerika irondera iki? Ako gahengwe kagamije iki? Reka ubwa mbere tubanze turabire hamwe ikibazo ca Kongo. Ubundi ni ikibazo giteye gute? Kuko abantu benshi bumva ngo muri Kongo ngo hari intambara, abandi bakavuga ko ata ntambara ihari ko ari ubwicanyi. Ubundi byari bikwiye ko abantu tuba hano mu biyaga binini tutahura kumwe ikibazo dufise kugira ngo dushobore kutorera inyishu ikibazo icyo cyose cyo kwaduka. Rero hariho ikibazo gikomeye kiri muri bino bihugu byacu byo mu karere k'ibiyaga binini ndetse no muri Afrika muri rusange. Abatera ibibazo cyangwa abateye ibibazo bashiraho amasloga, bagakomeza amamedia yabo bacisha ko makuru y'ibinyoma kugira ngo abantu bapfa batahuye ukuri, kugira ngo abantu bame baryana nabo birorerera, hanyuma bakibaza ngo ingwano barimwo cyangwa ni za politike barimwo, naho ni mikino barimo batazi ingene yubatswe n'ingene yapanzwe. Ikibazo kiri muri Kongo ni cyari gikwiye kuba ikibazo na gatoya, kubera ko ikibazo kiri muri Kongo kirafise abagishizeho icyo kibazo bariho. None abanyekongo barakibona, mbega abo mu biyaga binini bobo bakibona kumwe? Nibaza ko batakibona kumwe, kuko iyo ikibazo bakibona kumwe nta kuntu na kumwe igihugu cyo muri kano karere nk'u Burundi cyo kwaduka kikarungika abasirikare baje kwica abanyagihugu bazira ako karenganyo bagiriwe imyaka myinshi imbere, imyaka irenga 100 karateguwe, kanyuma kakaba kayo karaba uno munsi abagateguye biraramiye bagaca babaribo babamwe muri bamwe basaba ngo ntihabe agahengwe. Ubwa mbere ikibazo ca Kongo uyu munsi tubona kiri hagati y'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda n'ikirundi cyangwa ikinyamurenge. Aha ndafite icyo mvuga ku bijyanye n'ibintu by'imbibe. Iyo uganiriye n'abantu ba kera ugakurikirana amakuru y'abantu babika amabanga y'ubwami, bakubwira ko ururimi rw'ikirundi ruvuga uyu munsi ariko rurimi rwavugwa muri kano karere mu myaka y'imbere y'1400, ko ari rwo rurimi rwakora, ariko hamwe rwagiye rurahinduka biturutse kubagiye baratwara ibyo bihugu cyangwa ibyo bice, hanyuma rugenda ruhinduka ugasanga harimo guhibongoza, nkaho wasanga ikinyarwanda ugasanga hari giha, ugasanga hari ikinyamurenge, ikirundi. Ariko ndababwira ko ibyo birimi byose mbere byari ururimi rumwe. Aho turafise aho tubikomora, turafise aho tubikura, kandi baca umugani mu kirundi ngo ukuri ukubarirwa n'ukuzi nukubarirwa n'ukuze. Ikibazo rero cya Kongo cyatanguye igihe ibihugu bya rutura ku isi
by'ibihangange niko bivuga bagabangana Afurika bakayigabangana bicaye Berlin barayicaye bagabangana Afurika barayigabangana bayishyira mu minwe yabo bo icyo barondera kwari kugira ngo imitungo kama yahawe Afurika ni Imana yahaye Afurika bayigarurire. Bari bazi ko baje gukoloniza ibihugu byo muri Afurika batazosubira iwabo, bari bazi ko bazogumaho, ariko ntibyakunze ko bahaguma. Ariko naho batahagumye, gushika uyu munsi Afurika ntirikukira. Gushika uyu munsi yikukiye buke buke kuko bahavuye hagenda, ariko baracafise amaboko abakorera y'abarundi bene wacu, y'abanyafrika bene wacu, y'abakongomani bene wacu. Ikibazo rero kiteye gute? Mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 884 itariki 15 z'ukwa 11 igihumbi kimwe amajana 884 niho ibyo bihugu byaterana birakorana bikora inama i Berlin yo kugabangana Afurika. Itariki 15 z'ukwa 11 igihumbi kimwe amajana 884 gushika itariki 26 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'igihumbi kimwe amajana 885 bari bicaye aho bagabangana Afurika, bakina kamari badukinirako kugira ngo bagabangane isi Imana rurema yatwihereye. Aho rero ibihugu byariho nibihe: hariho Allemagne, hariho Autriche Hongrie, hariho Belgique, Danemark, Empire Ottoman, Espagne, États-Unis, France, Italie, Pays-Bas, Portugal, Royaume-Uni, Russe, Suède na Norvège. Abo nibo bagiye hamwe baje inama yo kugabangana Afurika, hanyuma barayishikira. Hanyuma uyu munsi bamwe basa nk'abapfusa ibihugu byabo, hanyuma basigarana utubereretwe, bariyakiriye bavyemera uko. Mugabo harageze ko tuvuga ukuri, cyane cyane mu biyaga binini abantu bakamenya ukuri kugira ngo uko kuri kubakize. Iyo conference yabaye ico gihe yabaye ivuye ku mushanceleri yitwa Ottoman Bismarck. Bismarck niwe yazanye ico ciyumviro gituma giteranya ivyo bihugu bagabangana Afurika. Aronagenda babwire ko nka Allemagne yaronse hariya ubu hari Namibia, ironka Cameroon, hanyuma ironka Burundi n'u Rwanda, aho byari byibare byabo. Hanyuma Ububirigi bwahawe Kongo mbirigi. Rero abatabizi, iriya Kongo uno munsi mubona si Kongo, iriya ni Kongo mbirigi. Kuko Kongo mbirigi uko bayihaye niko ikimeze. Batwaye igice cy'u Burundi, batwara n'igice cy'u Rwanda, bavyoma kuri Kongo mbirigi yose bayigira icanya c'umwami Leopold wa kabiri w'Ububirigi. Nukuvuga ko ico canya cyahawe ubwami bw'Ababirigi kigizwe n'igice cy'u Burundi n'igice cy'u Rwanda, kikomekwa ko aho bagijanayeyo n'abanyagihugu bacu. Bivuze ko abo bantu tuvukana ni bene wacu, ni bavyara bacu, hariho ba data wacu bagiyeyo, harimo basoko, imiryango yacu iraho. Uyu munsi rero ikibazo kiri muri Kongo nico mwambajije ko nagomba ko tucumva kumwe. Bari abakongomani bari muri Kongo mbirigi bavuga ikinyarwanda canke igisa n'ikirundi canke ikinyamurenge, abo
bajanyweyo ku kagambane ko kugabangana Afrika, ibihugu bikomeye byigabanganira bitera urusimbi kugira ngo bihagire ubutunzi Imana duhaye muri susor. Mwambajije muti rero Amerika yoba yasubiye gusaba agahenge k'intambara muri Kivu ya ruguru? Ahubwo nagira ngo umuntu wese yuguruka amaso, kubera iki Amerika isaba agahenge kandi abariko bararaswa, abariko bicigwa abantu atako basabye aribo M23, ko bariko basaba agahenge kagasabwa na Amerika? Abanyagihugu birirwa bararira batakamba kugira ngo Tshisekedi abadohorere, areke kubatera amabombe, areke kubica, hanyuma abo basaba agahenge ntihagire icyo bava kuri leta. Mbega mu Burundi cagiye haba intambara, cagiye haba imigwano hagati y'imihari yagwana na leta, ko ico gihe amakungu yasaba ngo nihabe ibiganiro bakanatanga n'ibihano, kubera ko umunsi muri Kongo izo leta ho gusaba ibiganiro bagasabira n'ibihano cyangwa bagafatira ibihano Kongo, ko atavyo bakora bagavangwa agahenge. Agahenge icyo gahaka turakizi, turakizi kumbura abakongomani babivuga, ayo twe turabivuga ko turabibona. Agahenge gatuma leta ya Tshisekedi yitegura kurushaho, ikegereza ibigwanisho kugira ngo isubirize ivyo M23 yitwaye, kugira ngo amasasu n'amabombe bashwiragije mu banyagihugu byaheze baronkere biravita ibindi, hanyuma umunyagihugu akomeze kwasinzikarira. Icyo ni cyambere. Icya kabiri, MONUSCO iratanga ibigwanisho kuri bajya barobere, ari ba Wazalendo, ari ba Mayimayi. Bijya bigwanisho rero iyo hari ingorane nk'izo z'amasasu z'imigwano bace buri nyine babitanga, no kugira ngo bashobore kubaha ibigwanisho abashigikiye Tshisekedi, kugira ngo batuze M23, abatuze abariko baharanira uburenganzira bwo kubaho nk'abakongomani. Rero nkavuga nti n'akamara maza kubona igihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika twemera cyubahuka kigasabira agahenge leta ya Tshisekedi, niya Bazashimi, niya Sadek na Chad yarayivuze kwigiye, kugira ngo baronke umwanya wo kwitegura kumara abanyagihugu kuko riho nyabwoko. Ibi bintu rero je nkavuga ko bitari bikwiye yuko basaba ako gahenge. Ikinyegeje inyuma rero nicyo mvuze, nta kindi no kwitegurira intambara. Jewe rero nkaba ntumva na gatoya, wari wese yokwibaza, umuntu wese yumva runo rurimi niyibaza, kubera ko ibihugu nadondaguye byari muri conference de Berlin bizi impamvu yabo banyarwanda n'abarundi bari muri Kongo bagiyeyo, bariyo bafatiwe ko n'umupaka baciye. Kubera iki badasabira ibihano Kongo, canke ngo barukure mu kanwa bavuge yuko abo bantu nahari abanyarwanda nahari abarundi abo bantu bari hagiye muri Kongo kubw'amasezerano ya Berlin, kuko iyo batabivuga. Niyo mpamvu ndatera kamo abakongomani bavuga ururimi ndiko ndavuga cyangwa bagumva, n'abakongomani bandi b'umutima. Ndatera kamo abarundi, ndatera kamo bo mu karere k'ibiyaga binini banyumva, nk'uko iyi conference de Berlin yasabwe n'umuntu, natwe dusabe conference yindi ibeho turimwo, kuko iyi conference igihe yaba nta munyafrika n'umwe yarimwo. Ingingo zose bafashe z'agahotoro nta munyafrika n'umwe yarimwo. Nico gituma nama ndababwira yuko tutarikukira, tuzoba twikukiye igihe izi ngingo zizosubirwamwo, ibihugu byacu bigasubirana imbibe za kera, hanyuma abantu bacu aho bari hose bakagira iteka n'itekane, atawandya wangura, atawicwa aziruka yavuze. Icya kabiri, birakwiye ko twese hamwe
ababa muri kano karere k'ibiyaga binini twumva kumwe ikibazo tukagwanya uwo wese akorera abakoroni kuko nimuhave mwibaza ngo abarundi bagenda muri Kongo ngo n'abarundi bose bavyumva byumvwa n'akagwi gatoya karongo iriya leta kirigwa kararya amafaranga yabo bakoroni hanyuma baza ku mamedia bagaca bavuga ngo abakoroni babiyamiriza kandi bakorana ibimenyetso bihari bivyerekana bigaragara biboneka agahenge rero kasabwe na leta zunze ubumwe za Amerika k'iminsi 15 23 iragakurikiza mugabo leta ntigakurikiza abacangero ntibagakurikiza leta ya Bazile ishimira abasoda biba yarungitse ntibagakurikiza nkibaza abo basabye agahengwe ko tuzi ko bamenya makuru kuko badafatira ibihano abo batabemereye rero nibaza yuko bakwiye nabo kwikubita gashi bakaraba ku kibazo nyezina kijanye n'ikibazo kiri hagati y'abakongomani hagati y'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bahejejwe muri Kongo n'imbibe baciye kugira ngo bategure konferanse yindi isubiramo amasezerano ayo bagize ntiyuzuye kuko nta mukongomani yarimwo nta murundi yarimwo nta munyarwanda yarimwo nta munyafrika n'umwe yarimwo niyo mpamvu ayo masezerano agomba gusubirwamo ariko nibatarasubiramo nama ndiko ndabivuga bitegure gutekera barize basubira iwabo kuko niyo twabyitorera inyishu twebwe tuzobirukana kuko nacyo bazoba baratumariye atari cyo batumajije sinumva abantu bakomera amashi batababwiye ko twumvikana bagomba kuza tukumvikana kuko ibibazo biraturaba iyo hapfa abanyafrika hapfa abarundi hapfa abakongomani ntari wabo baba bariko barapfa kandi abantu bakwiye gupfa abantu bose bakwiye kubaho kuko ni Imana yabaremye iyo Mana rero yabaremye ikababungabunga ikaturibungabunga uko yatugize nuko yabonye ko ari vyiza rero nta bwenge baturushije gutangura gukomera kuko naho nyene twashizwe hasi kuko abirabure kwisi nibo batanguye kugira ubwenge bukomeye amasiyansi nibo bayatanguye ibi bya chimie bya physique bya biologie nibo babitanguye aho haruguru mu Misiri n'abasoma Bibiliya sinzi ko isoma ricuritse nimwasoma neza hari ibice byinshi byerekana abo turibo muri kano karere nuko amakungu canka amahanga atubona uko turi turakwiye rero kwiyamiza gashambara tugasubira tukababo turi ab'Imana yatugize apana ko tuba uko batugize impanuro rero jewe nuha abantu b'abakongomani n'abari kuharanira kubaho muri Kongo iyo mpanuro nkayiha nabo muri kano karere dukwiye kubona ikibazo kumwe abakigira icabo bonyene tubagwaniriza umwasi hamwe kuko umwasi tugwanya so muri kano karere umwasi tugwana nuwo yashizeho ikibazo akaba atagomba kugitorerwa inyishu akagica ku ruhande akibona tukamwereka ko ikibazo tukizi twakimenye tukamusaba ko dutora inyishu y'icyo kibazo turi kumwe yanse tugatora inyishu y'icyo kibazo atarimwo hanyuma tukamwirukana uwo muntu cye nuko ndabibona kuko atari uko tuzoshira imyaka ni myinshi twicana harageze ko tubona ko ibyo dukora ari ibikorwa n'ibikoko bidakora iyo uri kurera abakongomani baca imitwe abantu ngo n'abatutsi bakabotsa bakabarya inyama ibyo se kamara amazi je muranibaza aya masanamu oni kwiyabona ubu ko atamuzungu turabona kubitigwa hanze kuja abarundi cyangwa abanyafrika bakubitigwa hanze ko tutarabona bicwa kurya by'agashinyaguro no kubera iki barabigishije indangagaciro y'umuntu kubera iki uno munsi biba babona bakihorera kubirabure c'est du racisme iyo racisme niyo babivye mu barundi bashiramo abahutu n'abatutsi bashiramo n'abatwa uyu munsi muri Kongo byarafashe kera ntibyariyo za Cameroon namaze kumva bitangwe kujayo ahantu wese batangu kubishiramo ngo abahutu abatutsi abatwa kugira ngo barongere bica abantu ariko
bitonde ukuri kwaramaze kumenyekana mwese muze dufashanye kwigisha ukuri dusenye icyo kinyoma cy'abakoroni dusenye icyo kinyoma cy'abakozi b'abakoroni twubake ibihugu byacu twinjire mu iterambere ridakumira tugwanye basomerinda tugwanye bakaboko tugwanye abicanyi turi hamwe kandi twese turi hamwe birashoboka nera kama bakuru b'ibihugu bo mu karere ka Afrika guseruko ibintu biraba bakihorera bamenye ko umuriro wakuja iyikirira gisigaye nibaheza kwica abo mu Burundi bagaheza kwica abo muri Kongo bazoja muri ibyo bihugu byabo nyabona bahaguruke bafise ububasha n'ubushobozi bwo gufatira ibihano ibyo bihugu byigize rugarara mu kwica abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bafise ububasha bwo kubagwanya kandi birashoboka kugira ngo bubahirize ubusugire bw'ibihugu byabo abasirikare nibare kuja kwica abantu banke kwica bene wabo niba batwara ku nguvu bakagenda banke kwica bene wabo uzobategeka bari kumwe kwica abantu baze bamufate bamucirira umubereye kuko bategeka kwica abo bose rimwe abo basangiye amaraso babyanga gutyo leta izoca itinya kubarungikayo ndanababwire abo barungika ndaburira Uburundi ndababwira ngo barongozi mwe mutihanye ibyanyu bigiye kubarangirana mutihanye umugarukira Imana apana kuyiririmba no kuyivuga ku munwa ibyanyu mugiye kubibona bizobwirwa abazoza hanyuma n'abahari bazobibona bumirwa basirikare b'abarundi hagiye kumanuka ingabo z'ijuru iyo Mana basobuja bama basenga bahamagara ku mastade batayizi hagiye kumanuka ingabo z'ijuru zimanukire muri mwebwe mwindani mu mitima bamwe bace buzuramwe ubwoba maze bamaze kugira ubwoba bahunge bazohunga bambaye amakanzu n'amajipo by'abagore bati igihugu biruka bomuka bataye inkoho nandi inkoni bazotwara abandi namwe mwagumije umutima runtu umutima w'urukundo n'akaranga mutima k'igisirikare mwabuze aho mukorera hazoba hageze ko mutabara abarundi kugira ngo ntibicige ubusa kandi ntimuze murenganye umuntu numwe mumuziza ubwoko kuko uzoziza uyundi ubwoko nawe nyene azocamera nk'abo bagiye guhunga mu makanzu n'amajipo ndabibabwiye bitarababwa mu vyumve kandi ukwihana kwanyu mwabategetsi kuragoye kuko musenga imana zibiri muraraguza mutanga uburozi mukica abantu mukoresheje abasirikare bari kwiye kubakingira mugakoresha abapfumu mugasigaye mupfa abapfumu babapfumurira mukabashwanirako haje Imana irababona niyo mpamvu je kubahana sije no hahera ndingingira umurundi wese hari kwisi apfukama asenge uko asanzwe asenga kuko ibigiye kubakurikira igihugu cy'u Burundi birateye ubwoba murakoze.